Mamang. Sampean ki pernah durung dikledak nang buta ki. Letak sita. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Butane cilik tem. Oh angin tulung todokena Arep nakon apa nanang Depri? kekasih Piye? ningen di anane Kang arep takon ka duwe beli, kekasih ya duwe beli. ya duwe Oh duwe. Iya. sun rindu Rinduk nang apa? Wih, Kang Iris ya. Ya uwis. Lamun uwis ya uwis. Wis mah. wih iti Wis apa? pengen ketemu sul orang bakal bosen kolong goni. Mama Iti, Bapak Rokaat, sekeluarga, Adeas, Ya. Ning Gita yang Selamat ber berbagi. Alvero, asik. Tangan dia kemana deh? Oke. Oh, Vero Music, keluarga besar Mama Iti sekeluarga. Wasido. Ning waya bengi, sul dodok TWK. Tobat. Pikir melayang kelingan pujaan tangis rindu orang kenyataan sampai dia mung kejauh kenangan ibarat kembang suku lening watu beli tambah mekar malah akhirnya layu Sabar ya Ang Depi. mulati Alah. mulati ning endi sampai gel wis hampir frustasi. Mama Iti terima kasih. Durung, woi. Arepan lewat. Durung. Wis pendek tadi, masya Allah. Ibu Hajat, Bapak Hajat, Matur kesuwun. Mama Gita, hey, Alvero, Aton, ini gaang, ya, gini, harapannya. Asik. Oh angin, tulung todokena. Ah, Kekasih ningen di anane sun rindu wis pengen ketemu karo sapa Ang Depi? sun orang bakal bosen kolong goni. Tutorial Ayo. tutorial Tutorial apa? Bapak Hajat, Terima kasih. Bapak Hajat. Terima kasih. Ibu Hajat. Terima kasih. Ibu Hajat. Terima tutorial ya. oh angin tulung todokena kekasih ningen di anane sun rindu wis pengen ketemu sun orang bakal bosen kolong goni. Bapak
Ayo, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Giliran pengantin ya. Beli tambah Pengantin. Pengantin. malah Pengantin. Pengantin. Asik. Peken lulaki ning endi sampai kian wis hampir frustasi. Astagfirullahaladzim, Bapak Hajat, hehe. Katung ala katung. Katung ala katung. Katung ala katung. Lis-lisan. Hoi. Angin tulung todoken kekasih ningen di anane sun rindu wis pengen ketemu sun orang bakal bosen kolong-goni. Angin tulung todoken kekasih di anane suridu wis pengen ketemu seorang bakal bosen gonong-goni ning wayah bengi sul dodok dhewekan